Hnub no yog lub 5 hlis ntuj, hnub vas thib 13 na, 2025 ces muab tig rov qab mus rau uas lub 5 hlis ntuj vas thib 11, 12, 13, 14, 15 ces peb tuaj tau rau teb chaws Amelikas no yog tau 50 xyoo na. Ces peb tuaj nyob lub teb chaws no loj loj dav dav ib leeg nyob ib qho. Peb cov kwv tij neej tsa Hmoob thiab cov coj noj coj ua, lawv cov uas nyob rau cov nroog loj loj ua ke lawv kuj xab loom xab loom los yog celebrate nco txog 50 xyoo peb Hmoob poob teb poob chaw. Peb nyob ib qho peb kuj tsis tau mus nrog lawv koom siab koom ntsws los yog mus saib lawv tej qub neeg, tej qub nais thaj ham, tej qub neeg tuaj mus hais lus piav txog tej keeb kwm rau sawv daws. Yog li no, hnub no yog ib hnub kuv uas nco txog lub sij hawm peb poob teb poob chaw nyob teb chaws Nplog na. Lub sij hawm poob teb poob chaw, ces uas kuv uas los mus hais peb lo lus no ua keeb kwm tseg rau peb cov Hmoob sawv daws, cov yug tom qab tsis paub thiab cov tsis nyiam mloog los tsis ua cas na. Cov ho paub thiab ho xav mloog tej keeb kwm Hmoob los ib leeg piav ib qho, ib leeg muaj ib qho zoo, ib leeg muaj ib qho chaw uas rau sawv daws cim thiab nco na. Ces yog li kuv uas hais lawm ces yuav tau hais kom tseeb tseeb thiab meej meej na. Kuv lub npe hu ua Paj Txhim, kuv yog xeem Hmoob Lauj na. Kuv nyob rau teb chaws Amelikas, sab hnub tuaj pem toj, nyob rau ib lub lav Hmoob nyob tsawg tsawg na. Peb muaj nyob li xya yim phav tus Hmoob xwb, tam sim no peb nyob tsawg tsawg. Ces kuv uas niam txiv xov xeeb yug ces yug rau ntawm zos uas Qha Vab Qha Luam, qaum uas Mws Kham ntawd na, qaum Mws Kham ntawd. Ces kuv yug rau lub caij 1964 lub 2 hlis ntuj, yug rau lub caij uas tsov rog loj loj thiab hnyav hnyav nyob rau lub teb chaws Nplog na. Ces uas kuv txiv lawv kuv yawg lawv kuj yug tau zoo li yog tsib tug phauj, xya tus nim no ua kwv tij na. Peb yawg lawv kuj yug tau muaj txoj hmoo yug tau me nyuam coob kawg. Ces peb yawg lawv los nyob rau lub teb chaws uas Naj Phuv Naj Yaj, los rau uas nim no Npab Xoom Npab Vias, los rau uas Phuaj Tev Phuaj Kuam, los mus rau tej Qha Vab Qha Luam tej no na. Peb yawg lawv tej neej ces lawv los ua neej rau lub teb chaws no. Tab sis peb yug tom qab hnov tej laus qhov ncauj piav thiab ua zog mas yeej yog tias ze ze Mws Kham no na, ze ze npab npas Mws Kham uas toom ntawd. Ces kuv cov txiv ntxawm lawv yeej uas mus kawm ntawv nram toom nrad, mus nrog cov Nplog nrad nyob mus kawm ntawv nrad. Ho kuv niam lawv los yeej hais tias kaj ntug txoog ces taws tsau pem peb zos Qha Vab Qha Luam tuaj mus kav laj nram toom no na, lawv yeej piav li ntawd na. Ces uas kuv yug rau lub caij tsov rog loj loj hnyav hnyav, yug tau los xwb ces yeej hnov nyooj hoom nrov, hnov phom nrov, ib lub zos nyob txog ib ob lub hlis, ib lub zos nyob tsis tim xyoo li na. Ces khiav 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 los mus rau uas 1972 ntawd ces los mus nyob rau uas 1970 ntawd ces peb los nyob saum roob tauj na, peb los nyob rau roob tauj tau ntshe yog hli xwb los kuv xav. Ces 71 72 ntawd ces peb los nyob rau lub qub zog Naj Kauv na, lo lus Hmoob ces hu ua Naj Kauv, tiam sis mas tsis yog kauv, lo lus Nplog tiag tiag ces hu ua Nab Kauv no na, dej qav no na. Tiam sis tus dej no mas nyob rau nram taw Pham Huaim deb thiab os, tab sis lub zos ntawd ces lawv cov Hmoob Thoj tshuab qaib uas kuv yawm yij Zam Teev Thoj thiab Soob Lwj Thoj lawv cov no, tsis tau nug tias lawv los lub teb chaws twg los, tab sis lub zos Naj Kov ntawd mas lawv twb los nyob tas ib tiam neeg no na, ntshe thaj tsam 1910 los 1920 no ntshe lawv twb los nyob lub zos Naj Kov ntawd lawm. Rau qhov 72 peb los nyob ces tej qua tsev lawv khawb lawv yeej khiav lawv tas, lawv tshais rau nram hav zog me ntsis lawm. Ces yeej muaj tej qua tsev niag zos ntxhab ntxhab ces tej qua tsev yeej muaj kwj qua tsev cia lawm na. Ces lawv cov Hmoob Thoj ntawd mas lawv nyiam ua tsev loj loj dav dav xwb na. Mas lawv tej qua tsev peb los nyob mas yeej tsis yog qua tsev me me li na, qua tsev loj loj xwb ntaus tuj lub xa npais hauv no mas. Lawv cov qua tsev ces ntaus tuj lub tseev sib zog li no mas. Ces cov Hmoob ntawd yeej los nyob lub teb chaws Naj Kov ntawd tau ib ob tiam neeg lawm, thaj tsam 1920 los 21 ntawd lawv yeej los nyob lawm. Ces peb mam los nrog lawv nyob lub zos Naj Kov ntawd na. Ces 72 kuv mus kawm ntawv rau Xoom Lais. Thaum peb xub xub mus kawm Xoom Lais ces nais khu Muas Lwv yog thawj thawj tus qhia ntawv paus neeb. Es kuv puas muaj cov phooj ywg teb chaws leej twg na? No kuv qhov clip hais lus no leej twg ho tau nrog kuv kawm ntawv nais khu Muas Lwv rau Xoom Lais thaum 71 72 ntawd no los ho sau ntawv, ho nim no sau ntawv tuaj tsham kuv na. Vim tias peb ncaim ntev dhau tej phooj ywg, peb cov no twb yog lub tom qab kawg nkaus teb chaws swb ntawd peb twb 60 xyoo, kuv twb 61 xyoo na. Ces peb thawj thawj mus kawm ntawv nais khu Muas Lwv ces tom qab no lawv mam li tuaj xeeb xam tuaj ntov cov ntoo, thaum no mas zoov nuj txeeg xwb, lub Xoom Lais mas zoov nuj txeeg xwb na. Lawv mam tuaj ntov ntoo mas tuaj tua nplaum, muab nplaum tua tej hauv paus ntoo ntsoog tag. 72 Looj Ceeb tawg ces lawv mam muab Hoos Yas Looj Ceeb los xaab rau Xoom Lais txog Paus Hauv na. Ces kuv xub xub kawm yog nais khu uas Muas Lwv, ces hoob Paus Xoom ces kuv kawm ib tug nais khu pub thawj hu ua nais khu Kham Xoom no nyob tom uas Nab Nyos nram hav na, lub zos pub thawj nyob taw Nab Nyos nram hav ntawd. Ces uas xyoo 72 lawv muab Hoos Yas nyab rau tod ces tus huam nab khu tod mas kuv nco tias tus huam nab khu los saib lub Xoom Lais ntawd mas yog Pov Thoj, huam nab Muaj Hoos Yas Pov Thoj. Ces lub sij hawm ntawd kuv kawm nais khu Kham Xoom na. Es peb tej phooj ywg puas tshuav leej twg lawm uas peb phaum kawm ntawv ua ke na, ho tshuav leej twg ho paub ho pom no los sau ntawv sib tham sib nug moo na. Ncaim ntev dhau lawm na, 50 xyoo poob teb chaws lawm. Ces 73 lub Hoos Yas rov qab nyaib mus rau Looj Ceeb Nwm na. Ces uas kuv txiv ntxawm nyob Looj Ceeb ces kuv txiv ntxawm kom kuv mus nrog nws nyob Looj Ceeb kawm ntawv ces 73 lub yuav luag txog lub 9 hli ntuj ces kuv mus rau Looj Ceeb na, kuv nrog kuv txiv ntxawm nyob Looj Ceeb. Ces kuv txiv ntxawm lub tsev nyob kiag ntawm uas peb yawg Ntxoov Ruas Lauj thiab nws tus dab laug uas Zam Teev ntawd lub qaum tsev na, nyob kiag ntawm nkawd qaum tsev ntawd, Zam Teev Muas na. Kuv yawg Ntxoov Ruas Lauj thiab Zam Teev nkawd mas nkawd yog yawm yij yawm dab kiag tab sis nkawd puav leej tau nom ua na, puav leej yog commandant sub no. Ces kuv txiv ntxawm lub tsev nyob kiag ntawm nkawd qaum tsev saud na. Ces kuv yeej mus nram dab laug Zam Teev tsev rau tim peb yawg Lauj Nruas tsev, kuv yeej pom lawv cov tsev ntawd tab sis sij hawm ntawd tseem yau thiab. Kuv yug 64 ces 73 ntawd ces nyuam qhuav ua, nim no yuav luag 10 xyoo xwb lauj. Ces lub sij hawm no yog lub sij hawm peb poob teb poob chaw teb chaws nchuav peb tuaj tau 50 xyoo. Ntau ntau tus ua niam ua txiv twb hais lus lawm tab sis kuv muab kuv ib tso keeb kwm lus nco thiab cim tseg los hais ua no ua keeb kwm cia na. Ces yog li peb thiaj los nyob Looj Ceeb 73 ntawd ces los nyob Looj Ceeb ces kuv mus kawm ntawv rau Looj Ceeb Nwm na. Peb tus nab muaj Hoos Hias yog Yaj Yeeb, tus thaj khu yog thaj khu Lauj Tuam na. Ces kuv tus nais khu yog nais khu Lis Koob. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws peb cov kawm ntawv ua ke ntawd peb coob coob hauv na, peb coob coob rau hauv. Tiam sis kuv lub npe lub sij hawm ntawd mas npe hluas xwb ces kuv ua Nruas no na, kuv yog xeem Hmoob Lauj. Muaj ib co phooj ywg yog poj niam yog txiv neej peb kuj sib raug zoo kawg kiag teb chaws nchuav, xyov nyias mus nyias rooj teb twg tag. Ces uas wb ob tug kawm ntawv keej tshaj plaws uas nim no tau straight A nyob rau lub yas paus xam qhau uas nais khu lis koob ntawd ces yog Yaj Zeb thiab kuv na. Yaj Zeb, koj nyob qhov twg lawm? Koj tuaj rau Australia los Canada los Fab Kis los koj tuaj rau Amelikas teb no koj nyob qhov twg lawm na? Pom kuv daim clip no no ces sau ntawv noog kuv moo na. Ces wb yog ob tug kawm ntawv keej tshaj plaws nyob rau nais khu lis koob hoob ntawd na. Ces kuv cov phooj ywg kuj muaj ib tug yog Koos Niam Ntsuab Vaj Lis tus tub hu ua Lis Yeej no, wb yog ob tug phooj ywg raug zoo tshaj plaws na. Lawb ntawd ces kuv yeej nrog koj los hauv nej tsev, nej lub tsev ob xab, wb nce sab saud wb mus ua hoos vawj ua ke, kuv yeej pom koj txiv los na. Kuv yeej pom Koos Niam Ntsuab Vaj los khuam kaus mom. Koos Niam Ntsuab Vaj Lis mas ib tug zoo zoo lus kawg na. Tuaj los me tub, neb kawm ntawv los neb los ua nyeem ntawv hauv tsev no los tuaj los zoo los mas koj tsis los peb tsev dav dav no na. Kuv hnov yawg hais li no, Lis Yeej, nim no kuv noog tsis muaj leej twg paub lawm, xyov yog koj muaj tsawg lub npe os, tab sis koj yeej loj rau kuv na, koj txiv loj loj ces koj yog ib tug yeej loj, yog kuv nyaj koj muaj hnub nyoog rau kuv me ntsis, ces koj yog ib tug loj, ces nej niam nej txiv yog nom yog tswv ces nej yeej muaj koob muaj meej ces kuj zoo qhov tias kuv tau phooj ywg rau koj na. Mas thaum ntawd mas zoo li koj lub npe hu ua Yeej no. Ces rau qhov ntawd kuv kuj muaj ib tug phooj ywg hu ua Lis Them no thiab na. Lis Them mas koj soob soob li kuv, peb kuj tau kawm ntawv ua ke rau hauv. Ces cov phooj ywg, 61 xyoo xyoo no lawm, peb tej phooj ywg nej puas tseem nyob txhij nyob txhua, nej zoo li cas lawm? Peb twb los ua niam ua txiv los ua pog ua yawg ua niam tais yawm txiv tas na, peb laus laus lawm lauj. Kuv twb laus heev na, 61 xyoo ces twb laus heev lawm. Es hnub no kuv muaj ib qho keeb kwm thaum poob teb chaws los mus hais rau peb sawv daws tau mloog na. Ces nim no 73 lub 4 hlis ntuj lawv qhib lub vaj Cos Ceeb, muaj ib tug hauj sam txawj txawj lus Hmoob tuaj rau lub vaj Looj Ceeb ntawd peb kuj mus tsham na. Peb kuj tau mus xyuas thaum lawv qhib lub vaj ntawd. Ces peb los kawm ntawv 74 lub 4 hlis ntuj Nplog New Year ces nais phoo Vaj Pov coj ib co hauj sam tuaj pem peb lub tsev hias na, tuaj phib this xas xab nas ntxuav plig, raws li uas hij khoom pab phim nis Nplog. Ces hauj sam kuj tuaj pem tuaj ua phib this ntov dej tsuag dej rau peb cov me nyuam yaus. Ces uas nais phoo Vaj Pov kuj los tshawb cov hoos hias. Kuv kuj tsis paub txog hoob uas paus xij paus hab paus hauv rau lub tsev hoos hias sab tid na, tab sis peb lub ces peb nyob puab kiag rau ntawm lub hoob kas uas nim no hoos hias no ces puab kiag peb lub na. Ces nais phoo kuj los tshawb peb cov me nyuam uas kawm ntawv zoo, ces kuv tau ob phau ntawv, ib lub hliav xaum, ob tug xaum qhuav, ib tug paj kas pilot na, thiab tau ib lub tsho, yog lub tsho ntawd yog ua xauj Kaus Lim tuaj, Kaus Lim tuaj nrog nej seem tuaj pab teb chaws Nplog cov naj yees kawm ntawv zoo na. Ces nais phoo kuj, kuv tau uas peb muaj xeem, peb hu ua trais maj no mas peb lub hlis xeem ib zaug, peb lub hlis xeem ib zaug na. Ces yog no ces nais phoo kuj los tshawb peb cov kawm ntawv zoo ntawd ces nais phoo kuj los muab cov khoom plig rau kuv, kuv pom nais phoo tseeb tseeb lub sij hawm ntawd na. Ces nais phoo kuj los ntaus ib lub thwj rau hauv kuv uas phau trais maj ntawd hais tias nyoob nyau xa laj xees. Nais phoo los xij kiab, nais phoo ntaus kiag nais phoo lub thwj rau na, thiab nais phoo los muab cov khoom plig no pub rau peb sawv daws. Ces thaum ntawd hnub nyoog tseem yau ces hais ncaj hais tias pam neeg pam dab no los mas, pam neeg pam dab. Ces kuv cim thiab nco tau nais phoo lub sij hawm ntawd meej meej thaum ntawd los na. Ces 75 ces teb chaws lwj liam lauj, teb chaws vub vais lauj. Ces peb yeej tsis paub dab tsi li mas, tiam sis nais khu Lis Koob los hais rau peb cov hauv hais tias cov me nyuam na, teb chaws yuav nchuav, lawv xees xam nyas Vias Cas lawm, lawv xees xam nyas Vias Cas lawm. Tab sis tus xam nyas, hnub xam nyas thiab tus ciam dej ciam av nyob rau Xas Las Phu Khu mas uas qhab nab pab teb Laus los yog thab ham pab teb Laus lawv nyaj di dees los yog nam txhav khawv, nam ciam. Ces yog li no uas nais phoo tau xa nyooj tej 28 hauv Looj Ceeb mus tua ces tam sim no Nplog muab lub txim, rub lub txim los rau hais tias peb Phaj Xoom los yog nais phoo Vaj Pov no ces yog ib tug criminal no mas, ib tug laj mub kod mais, ib tug khum xwb no na. Ces tej zaum peb Hmoob yuav tau ris lub npe no ces ntshe peb yuav nyob tsis taus, teb chaws yuav nchuav na. Tiam sis hais rau nej sawv daws, peb yog pej xeem huab hwm xwb, peb cov nais khu los peb yog kas paub khoom, kev qhia ntaub qhia ntawv xwb nyaj, peb yuav tsis muaj lub txim dab tsi. Es nej sawv daws coj tus tus yeej meem tuaj kawm ntaub kawm ntawv. Tham yog tias tham tsis hauv es khiav los nyaj tsuas khiav cov ua nom ua tswv los nais phoo cov ua tub rog xwb. Peb cov pej xeem huab hwm, peb cov khab las xab kas, peb nyob peb teb chaws tiaj tus lawm, tog twg los nyaj yuav hlub pej xeem ib yam, peb nyob tus tus. Kuv yeej nco nais khu Lis Koob no rau peb ntawd, thaum ntawd 5 hlis vas thib 7 8 los 10 ntawd los kuv nco thaj tsam ntawd los. Tab sis txawm hais li ntawd los yeej tauv tsis tau Hmoob lub kua muag, txawm hais li ntawd los yeej tauv tsis tau Hmoob dej siab dej ntsws, txawm hais li ntawd los yeej tauv tsis tau Hmoob txoj kev sib ntseeg siab li na. Ces ib hnub tsawg zus ib hnub tsawg zus, vub vais zuj zus, ib hnub tuaj tsawg zuj zus li lawm na. Ces kuv nco muaj ib hnub uas vim yog ntshe yog thaj tsam 12 los 13 lub 5 hlis ntuj ntawd na, twb lig lawm, peb twb lawb kawm ntawv lawm. Ces nais khu Lis Koob lawv hais tias kom peb mus nram nais phoo lub xaj mus xoom ntawd. Nais phoo lub tsev ces lawv yeej muaj thab ham zov tsuas pom xwb na, peb cov no me nyuam yaus yeej nkag tsis tau txog hauv li os. Yeej muaj ob lub pob nyas zov zoo zoo tab sis lub xaj mus xoom nyob sab nraum no. Ib txoj kev kem nruab nrab ntawd rau nrad lawm, lub xaj mus xoom nyob nrug me me tom nais phoo tsev, mus pem no mus nyob Phab Laug. Ces lub xaj mus xoom ntawd qab vaj tsib taug mas lawv nais phoo lawv yeej cog ib co nyuag txiv kab ntxwv txiv maj kiab ntawd tab tom. Lub niag 5 hlis ntawd ces tab tom txi zom zaws los, txi zom zaws, kuv nco txi zom zaws. Ces zoo nkaus li lub nyuag tsev ntawd ntawm qab tsib taug lawv lub nyuag lawj suab, lub nyuag lawj es mam li nkag rau lub tsev sib tham. Ces peb cov me nyuam yaus mus nyob ntawd ces lub sij hawm ntawd ntshe yog tham xab phaub txog cov nais khu thiab peb cov me nyuam yaus xwb na. Peb mus nyob ntawd ces tsis pub peb mus hauv tsev os, peb nyob nraum no xwb. Ces lawv tham tas ces nais phoo tawm los na, nais phoo tawm los ces peb ob peb tug nyuag nyob rau ntawd ces nais phoo tawm los ces nais phoo los hais rau peb, kuv tseem nco nais phoo lo lus ntawd na. Thaum ntawd ces pas neeg pas dab li puas tas kuv hais rau mas, 74 ntawd ces kuv tab tom 10 xyoo xwb ne, 75 na, 75 lub 4 hlis, 5 hlis ntuj no ces kuv tab tom 11 xyoo, kawm ntawv hoob paus xam qhau. Ces nais phoo los tham, ces nais phoo los hais tias cov me nyuam na, teb chaws tsis thaj yeeb, teb chaws vub vais na, qhov nej kawm ntawv tsis tsheej no es nej los no los vim yog tias lub teb chaws tsis thaj yeeb, lub teb chaws yuav nchuav. Kuv yog nej niam nej txiv, kuv hais no rau nej cov me nyuam yaus na, nej nyob, yog hais tias lub teb chaws tsis thaj yeeb, kuv ua nej niam nej txiv kuv khiav tawm lawm los nej nyob twj ywm, rau siab kawm ntaub kawm ntawv. Es yog tias Nplog tuaj txog, Nplog hais tias Vaj Pov phem los nej tias Vaj Pov phem no nej thiaj nyob tau na. Es nyob nyob ib hnub ntuj nram qab twg seb puas muaj ib tug Hmoob twg ho yuav tsim txiaj, ho yuav muaj txoj koob txoj hmoo, ho sawv los ua nej niam nej txiv ho los coj nej na no ces nco nais phoo lo lus no xwb. Hais ntau ntau thiab tab sis nco lo no xwb na. Ces yuav tsaus ntuj ces peb cia li nais khu lawv tawm los ces peb los peb tsev tas lawm. Mas kuv tus nais khu Lis Koob, koj nyob qhov twg lawm? Kuv yeej hnov koj tuaj Amelikas teb no na. Kuv twb noog cov kwv tij neej tsa Hmoob Lis hais tias koj nyob rau Santa Ana no na. Tab sis lub sij hawm 74 kuv kawm ntawv ntawm koj no ntshe koj yuav yog 30 xyoo nce na, kuv xav 30 xyoo nce lawm. Ces peb twb swb teb chaws tau 50 xyoo, ntshe koj tsis muaj hnub nyoog kiag los ntshe yuav yog 75 76 na. Es koj puas tseem nyob? Peb cov me phooj ywg poj niam phooj ywg txiv neej peb kawm ntawv ua ke nyob Looj Ceeb na. Tseem nco txog nej sawv daws kawg, teb chaws tawg teb chaws lwj liam na. Ces kuv hais tso tseg li no tab sis kuv tseem hais ntxiv os, 20 nas this xwb. Qhov no clip number 1 na. Es kuv hais li peb clip tso rau no na, leej twg xav mloog ntxiv no los soj qab taug lw rau clip thib ob na. Es uas kuv tseem hais mus ntxiv os.